siamo sul ponte sull'Arno ed è tutto chiuso. Vediamo di passarci. Sempre il passo del Giaguaro. Ciao belli. Ciao. Arezzo. Ciao! Gabriella! Ciao! Super Maurizio! Irriconoscibile. Ciao, eh. Che ospitalità fantastica. Grazie, grazie.